Мидхъуыддӕгты министрады ӕмӕ паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ ауагътой рейдтӕ, бабӕрӕг кодтой таксисты шофыртӕ куыд ӕххӕст кӕнынц маскӕтӕ дарыны режим, федтой хи бахъахъхъӕныны фӕрӕзтӕй пайда кӕныны хъуыддаг куыд ӕххӕст цӕуы, уыдӕттӕ. Банысан кӕнын хъӕуы ӕмӕ санитарон нормӕтӕ ӕххӕст кӕнын ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у куыд шофыртӕн, афтӕ бӕлццӕттӕн дӕр, цӕмӕй низ дарддӕр мауал парахат кӕна. Абон уыдис ахӕм приказ МВД-йӕ дӕр ӕмӕ санэпидстанцӕйӕ дӕр, что Бафӕдзӕхсын хъӕуы мӕнӕ таксисттӕ, кӕсытӕ сӕ куыст у адӕмимӕ ӕмӕ цӕмӕй мӕнӕ низ ма парахат кӕна, ай тыххӕй цӕмӕй дарой маскъатӕ ӕмӕ цӕмӕ мӕнӕ шы дезинфицирующий средства кӕй хонын чави. Бирӕ рӕтты бафӕдзӕхстам, фӕлӕ дарддӕр дӕр уыдысты уыцы фӕдзӕхсыны хабӕрттӕ ӕмӕ цы дарддӕр дӕр уыдзӕнис ахӕм рейдтӕ, цӕмӕй иуылдӕр цӕуой фӕдзӕхст. Маскӕтӕ дарыны режим ӕмӕ ӕхсӕнадон транспорт дезинфекци кӕнын у ӕнӕмӕнгхъӕуӕг, фӕдзӕхсынц паддзахадон автоинспекцийы кусджытӕ. Рейдон мадзӕлттӕ дарддӕр дӕр уагъд цӕудзысты. Кокойты Анжела, Гӕззаты Еленӕ, Кокойты Александр, Тадтаты Оксана, информацион рауагъд абон.